En este video observamos una respiración correcta. El aire ingresa por nariz, pasa a la faringe, tráquea, bronquios, pulmones, oxigenando el organismo en forma correcta. Cuando hay armonía en la vía respiratoria, no se produce ninguna sintomatología que altere el bienestar del paciente. Cuando existen alteraciones, como pueden ser desviaciones septales, hipertrofias de cornetes, amígdalas hipertróficas, adenoides, flacidez de la musculatura del fondo de nuestra garganta, una lengua macroglótica, un paladar hipofuncionante, se produce lo que están observando. Una obstrucción, una apnea, una falta de ingreso de aire al organismo. Entonces el paciente se despierta varias veces durante la noche, lo que obstaculiza el descanso correcto. Cuando se observan todos estos problemas, estos síntomas, hay que acudir inmediatamente al otorrinolaringólogo que se especialice en ronquidos. Depósitos de grasa, por lo tanto, eso puede obstruir la vía. Pérdida de tono muscular en la zona de la faringe. Amígdalas que se van aumentando del tamaño, hipertróficas.